Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Aktris indien Rupali Ganguly, ki tou bann Morisien konn li dan seri Anupamaa, kot li inkarn personaz prinsipal, ti dan Moris avek so lafami pou bann vakans. Beach tennis a loner, Moris finn ranport meday dor dan beach tennis pandan African Beach Games dan Tunizi, enn final fas a Alzeri. An mwayenn, kat nouvo ka lafiev deng pe resanse par zour. A se zour, ena 15 ka aktif dan Moris ek nef dan Rodrig. Ek lor plan internasional, trwaziem edision Expozision ekonomik ek komersial Chine-Afrik inn koumanse zedi dan provins sinwa Hunan. 53 pei afrikin ek 12 organizasion internasional pe partisip dan sa expo la. Mersi ou pe get nou depi kot ou. Aktris indien Rupali Ganguly, ki tou bann Morisien konn li dan seri Anupamaa, kot li inkarn personaz prinsipal, ti dan Moris avek so lafami. Avan so depar, li finn akord enn interview exklizif a la MBC. Li'nn remersie so bann fan dan Moris ek li prevwar retourn dan nou pei lafin lane. Lor laplas Belmar, Rupali Ganguly, aktris indien ki inkarn personaz Anupamaa lor televizion, pe savour so bann dernie zer de vakans dan Moris. Lwin depi bann plato tournaz, li pe profit di soley avek so bann fami. Am blessed to be in this place. It looks like paradise. And everywhere I see is just so beautiful. It is so clean. It's just, everything is so well planned and everything is so nice. I was here for a very short visit. It's just for four nights, yeah, and it's not enough. I want to come back. Hopefully I'll come back soon. Come here. That's my son. Do you love Mauritius? Yeah. I love Mauritius. I love Mauritius. I love India. I am proud to be Indian. But if there's any other country that I would like to go and live in, it would be Mauritius. Pou so premie vizit dan Moris, Anupamaa dir li emerveye par bote nou pei, li osi fasine par nou diversite kiltirel. The most beautiful thing about this place is the fact that how the culture has been kept alive. इतना ज़्यादा culture में rooted. Yes, there are people that are very, very rooted, चाहे वो India हो, America हो, Indians are very rooted in their culture. But the kind of passing on of culture that I've seen here amongst people is brilliant. तुम ठीक हो, अनु? हाँ, क्यों? प्याज आराम से काटो, ऐसा लग रहा है तुम गुस्से में हो। गुस्से में हूँ, तभी तो प्याज काट रही हूँ। Sa aktris la, li bien popiler dan Lenn ek ayer. Avan Anupamaa, li ti bien apresie dan sitcom kilt Sarabhai versus Sarabhai, dan rol Monisha Singh. ये चाय ऐसी क्यों है? वो मैंने कॉफी में से बनाई है ना, इसलिए। चाय। Dan lavi kouma lekran, Rupali Ganguly atas boukou bann inportans a valer familial. Family is the most important thing in this world. There's nothing else that matters to me. Being a mother is the, क्या कहते हैं, it's the परिभाषा of love for me is माँ बनना. My major cause that I believe in is my love for animals, the homeless animals. So I went to Casela and I really liked it, the way they knew the animals there. The animals were in, they had their boundaries, but they were not in confinement. So that was good. And we could even go and pet that, what was that, Serval? Serval, yeah, we could even go and pet that one. And how animals know. So that one came and sat on my lap. And that was very beautiful. Gazella, yeah, I had a great experience there. Li ena sa mesaz la pou bann telespektater MBC. When I landed here, I had no idea people in Mauritius even knew what is Anupamaa. I had no idea there was anybody seeing Anupamaa. I had no idea that people would even know me. But the minute I landed, the kind of love I started getting from the airport, thank you so much. MBC, thank you so much for bringing Anupamaa to the viewers. In residence, we have MBC channel, and I've been seeing Anupamaa episodes, the old episodes, yes, we are a little behind. But it was nice to, you know, suddenly like, "Oh, मैंने ये एपिसोड भी किया था, oh, मैंने ये भी किया था।" You know, you don't get to revisit the old episodes. And yeah, so thank you so much for bringing me into everybody's homes and everybody's lives. Thank you so much, Mauritius, for all the love. Thank you so much, MBC, for making me reach out to all the viewers and the audience. Thank you so much. Jai Hind and Jai Shri Krishna. Bon nouvel pou Moris ki finn ranport meday dor dan beach tennis pandan African Beach Games dan Tunizi. Françoise Banne Silon ek Sophie Catherine Alom ti an final azordi fas a Alzeri ek zot finn ranport sa final la. Meday dor pou per Françoise Bancilhon ek Sophie Catherine dan beach tennis African Beach Games, enn konpetision ki pe deroule an Tunizi. Bann Morisienn, apre ot lit ek enn konsantrasion maximum, finn reisi dominn bann Alzerienn dan final. Lazwa bann zwerz ek bann ankadrer dir lon lor seki sa meday la reprezante pou zot. On est fiers de l'île Maurice, on est fiers du beach tennis et on veut que le beach tennis progresse à Maurice. Venez jouer, venez jouer. Bravo les filles. Ouais. Tas bann zwerz pa ti fasil lor de sa deziem edision African Beach Games la. Zot finn notaman bat Marok ou ankor Kenya dan demi-final, bann adverser redoutab. Enn konsekrasion donk, alor ki konpetision pe fini sa vandredi la dan Tunizi. Beach tennis ek bann lezot spor de plaz insi apele a devlop zot mem davantaz. An mwayenn, kat nouvo ka lafiev deng pe resanse par zour. A se zour, ena 15 ka aktif dan Moris ek nef dan Rodrig. Tretman nesesit enn ospitalizasion pou asir enn sirveyans. Dan Minister Lasante, sak nouvo ka ki detekte ena enn protokol ki deklanse. Dan sa lasal dan lopital Jeetoo dan Port-Louis, ena enn dizenn pasian ki admet akoz lafiev deng. Depi ki finn detekte viris dan zot disan, zot sou sirveyans medikal. Tretman la, li sinptomatik. Tou le matin, zot pase, zot pran per priz de san, zot chek tansion, 9 er, enn dokter i pase, i cheke. Anfet, a sak etap, koumsi regilierman, toulezour, li repete, santi ou kouma bien, bien trete. Konsernan lafiev, pena lafiev ditou, right? Sa kourbatir osi, zero. Latestin osi, zero. E selman le pert de gou. Pert de gou, sa, ankor prezan. Me kanmem sa ameliore. Ena osi mo garson ki gagne, gagne apre mwa. Me li, li vini, li admet merkredi, epi zedi, yer, zot inn trouve li oke, kapav retourn lamezon. Li disparet. Bann pasian pou kapav kit lopital kan zot bann sinptom pou disparet. Ziska ler finn detekte 54 ka lafiev deng dan Moris, parmi 49 lokalman. O komansman, kan ou ti trouve, nou ti pe gagn boukou ka deng. Me la, avek bann mezir, bann prekosion ki nou pe pran, ki le minister pe pran, e osi fason ki le minister pe divilge bann informasion, kot li bien transparan, li pe dir ki bann landrwa kot nou pe gagn bann ka. Pou kifer nou pe fer sa, se pou popilasion, ansam ek minister, popilasion osi travay ansam, li pran bann prekosion. Se enn risk pou lasante si ou gagn pike avek moustik deng? Wi, ou gagn bann konplikasion, bann konplikasion de segnman, si nou pa pran swin, nou pa donn bann premie tretman, nou pa koumans le tretman pli vit posib. Natirelman, si enn dimoun, so iminite diminie, e normal, li pli a o risk pou gagn bann konplikasion avek le viris. Bann lokalite Port-Louis, zot pli konserne par sa lepidemi la. A sak fwa ki dekouver enn nouvo ka, servis saniter Minister Lasante li deklans enn protokol. Nou pou idantifie sa plas kot li ete la, kot li reste. Epi, nou koumans fer fogging. Fogging dan lezanviron de 300 met otour di ka. Lerla, li pou al o trwaziem zour, li pou al o setiem zour, epi li pou al o 10em zour. Fogging nou fer dan lapremidi, so landime nou pou fer bann larvisiding ki nou apele. Apar fimigasion, bizin evit gard delo stagnant dan lakour ek netway bann lespas ver. Sa permet redwir proliferasion bann moustik, ki dapre bann letid, aktif dan lapremidi ant 3 er edmi tanto ziska 7 er edmi aswar. MV Trochetia pe repran so servis pasaze ver Rodrig apre 3 an. Direkter Mauritius Shipping Corporation dir depar inn fixe le 17 zilye ver 17 er. Aster bann pasaze otorize amenn 88 kilo par personn. Bann retous lapintir avek enn netwayaz rafresisan, MV Trochetia pe mouy dan larad Port Louis, alor ki li pe atann pou lev lank pou Rodrig, avek bann pasaze sann fwa la e pa zis bann provizion apre enn poz preske 3 an. Pou bann partner, sa repriz la pou ankor plis dinamiz bann esanz ant nou bann zil, Larepiblik Moris. Le premier service passager Maurice-Rodrigues, Maurice, pour redémarrer lundi le 17 juillet à 17 heures. Le Mauritius Trochetia pour arriver Rodrigues le mercredi 19 juillet aux alentours de 10 heures le matin. Grâce à l'intervention du gouvernement et le ministre Sudhir Maudhoo, nou pe ogmant kantite de servis bagaz. Avan, bann pasaze, sakenn ti pe gagn drwa a port de valiz de 22 kilo sakenn. Zordi, nou finn double se servis, setadir sak pasaze pou kapav amenn kat valiz de 22 kilo sakenn. Lor vwayaz retour, pa pou ena le freight rate lor bann prodwi agrikol e alimanter. MV Trochetia pe repran enn nouvo souf lavi. Kapitenn ek so lekipaz inn fini regle tou bann detay pou ki sa vwayaz la rekonekte bann abitan Moris ek Rodrig a zot konplisite avek lamer. Li dan lintere de tout un sakenn, sirtou nou Morisien, pou kapav profite. Sa bato la pou nou sa, pou le Morisien sa. Nou bizin profite e nou bizin fer li roule. Pou Mauritius Shipping Corporation, ale-retour Moris-Rodrig lor bato reflekte so inplikasion dan progre rezional ki dirize par bann lotorite. Bann rezervasion pou ouver sa mardi 4 zilye la lor sit Mauritius Shipping Corporation ek bann azans vwayaz. Pou ankouraz plis bann touris britanik vinn Moris, apartir 29 oktob, Air Mauritius pe demar so bann operasion lor Londres. Sa pe koinsid avek ot sezon touristik. Konpagni Aviasion Nasional ek MTPA ti organiz enn rankont avek bann partener touristik semenn dernie. Rwayom Ini, li res enn marse prioriter kot bizin kontign travay pou ogmant bann arive touristik ver Moris. Kliyantel britanik li konstitie 10 poursan bann arive depi zanvie a me dernie, avek inpe plis ki 54 000 viziter. Pou stimil davantaz sa destinasion la, Air Mauritius pe ogmant so frekans. Li pe pas de sink vol par semenn a enn servis kotidien lor Londres Gatwick apartir le 29 oktob, enn mwa ki koinsid avek koumansman laot sezon. An kolaborasion avek MTPA, finn organiz enn rankont avek bann lazans vwayaz ek lapres spesialize dan kapital britanik lasemenn dernier. Sa ogmantasion de frekans la, otomatikman, pou amenn enn ogmantasion o nivo bann siez davion, e sa pou inpakte direkteman lor bann larive touristik. Donk, nou prevwar, kom loktob, se le debi de la haute saison, ki ena enn for demann de Langleter, e nou expect ki nou pou akeyir boukou plis touris angle. Le feedback est très positif, kouma nou trouve depi le mwa de zanvie ziska me. Donk, nou ena akeyir anviron 54 000 touris angle, ki reprezant enn ameliorasion, setadir enn os de 9 poursan par rapor a lane 2019. An mars, MTPA ti lans enn kanpagn internasional, Feel Our Island Energy, ki ti axe lor bann atou Moris, li ti viz ant ot marse eropeen. Sa bann vol adisionel la, li konsidere kouma enn desizion stratezik e li pou ede ranfors bann relasion avek marse angle, me osi avek bann pei avwazinan kouma Lirland. Dayer, 2023 mark 50 an operasion Air Mauritius lor Rwayom Ini. Nou bann frer ek ser de la kominote mizilmann pe selebre azordi Eid ul-Adha. Se deziem pli gran selebrasion reliziez dan kalandriye liner islamik. Eid ul-Adha komemor sakrifis Abraham ek mark lafin pelerinaz dan Lamek. Selon tradision, nou koumans sa lazourne la avek bann lapriyer gramatin. Laswit de sa zournal la, apre enn poz pib. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Oui, les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez des Zoli Deals sur le Air Fryer Xiaomi, le Dual Dashcam, la brosse à dents électrique Oral-B et le sèche-linge, parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Ala nou rezwenn. Les mo explik zot kouma pieton bizin fer dan sa lanvironnman la. Nou apel sa enn level crossing ou enn interseksion, akot metro, loto, motosiklet, bisiklet ek dimoun traverse. Aster la, ou pieton, ou bizin vinn ziska la, ou atann avan sa lalign la. Ou atann ou robo vinn ver, lerla ou traverse. Ou napa travers kan robo rouz. Tan ki kapav, res lwin avek metro kan li pase. Pou ena bann malin ki nek sote kouma enn metro ale, me mo kamwad, kapav ena enn lot metro ki pe vinn dan direksion opoze, lerla ki ou fer? Oh, oh, respe. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Lor plan internasional, trwaziem edision expozision ekonomik ek komersial Chine-Afrik inn koumanse zedi dan provins sinwa Hunan. Sa evennman la pe rasanble bann reprezantan de 53 pei afrikin ek 12 organizasion internasional pou ranfors relasion bilateral parmi signatir enn akor a oter 17,6 miliar ero. Sa expozision la pe ofer enn platform pou kooperasion dan plizier domenn. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou parsielman niaze avek bann ti lapli lor bann terin elve. Demin lazourne letan pou zoli, soley pe leve demin 6h45 ek li pe al dormi 17h40. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.